Hai semuanya, Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Jumpa lagi dengan aku Ira Wismawati di channel Rusli Family Art. Di video kali ini aku akan berbagi dengan teman-teman sekalian, dengan ibu-ibu sekalian, apa sih obat batuk dan pilek yang bagus untuk bayi kita di rumah. Ini pengalaman aku saat bayi aku sakit yang saat ini berumur 8 bulan. Nah, sebelum lanjut ke videonya, sekarang silakan subscribe dulu channel aku Rusli Family Art dan jangan lupa like, komen, dan share ke semua sosial media yang kalian miliki. Dan jangan lupa juga aktifkan notifikasinya atau tekan loncengnya agar kalian dapat pemberitahuan atau notifikasi saat aku upload video terbaru. Saat si kecil batuk atau pilek, pasti ibu-ibu sekalian sangat resah, sangat takut ya. Apalagi yang tidak mengeluarkan dahak itu, karena batuknya akan berulang-ulang kali yang bisa menyebabkan si kecil sampai termuntah-muntah seperti anakku kemarin. Nah, ini aku akan berbagi kepada teman-teman sekalian apa sih obat batuk yang bagus untuk anak-anak. Nah, untuk pilek itu flu alergi, kata dokter sih flu itu karena alergi ya, alergi debu, karena bayi memang tidak boleh dibawa keluar rumah, dicium-cium atau dicium-cium orang. Nah, ini adalah obat batuk yang alhamdulillah cocok buat anak aku dan mudah-mudahan juga cocok buat ibu-ibu sekalian. Ini resep dari dokter spesialis anak waktu anak aku sakit batuk pilek. Nah, ini mereknya untuk obat batuknya Mucos ya ibu-ibu ya, Ambroxol. Nanti aku akan tulis di kolom deskripsi ya. Nah, ini untuk bentuknya seperti ini. Dia drop seperti ini. Bentuknya drop. Nah, aku akan bacakan apa sih. Nah, komposisinya itu Ambroxol HCl 30 mg dan tiap 1 ml drops mengandung Ambroxol HCl 15 mg. Tiap sendok takar 5 ml mengandung Ambroxol HCl 15 mg. Cara kerja obat Mucos Ambroxol HCl berkhasiat sebagai mukolitik dan skrelolitik, memperlancar pengeluaran sekresi yang kental dan lengket dalam saluran pernapasan dan mengurangi stagnasi lendir. Pengeluaran lendir dipermudah sehingga melegakan pernapasan. Selama pengobatan dengan Mucos, sekresi lendir menjadi normal. Demikian juga batuk dan volume dahak berkurang. Dengan demikian, sekresi yang berupa selaput pada permukaan mukosa pernapasan akan berfungsi secara protektif secara normal. Nah, ini batuk berdahak yang kadang bayi itu kan tidak bisa mengeluarkan dahak. Nah, dengan meminum obat ini berarti dahak itu akan menjadi encer sehingga si kecil bisa sekali batuk itu langsung keluar atau bisa lewat dia muntah ya. Jadi dahaknya itu akan menjadi encer dan menyebabkan pernapasan menjadi lega, tidak berbunyi. Biasanya batuk berdahak pada bayi itu kan berbunyi grog-grog itu. Nah, dengan meminum ini maka akan melegakan pernapasan bayi kita. Nah, indikasinya penyakit-penyakit saluran pernapasan akut dan kronis yang disertai sekresi bronkial yang abnormal seperti pada exacerbasi dari bronkitis kronis atau bronkitis asmatik. Kontraindikasinya hipersensitif terhadap Ambroxol. Untuk efek samping, Mucos pada umumnya ditoleransi dengan baik. Kadang-kadang timbul efek samping pada saluran pencernaan makanan yang ringan dan adanya reaksi alergi. Sistem imun jarang. Reaksi hipersensitivitas tidak diketahui. Reaksi anafilaktik termasuk shock anafilaktik, angiodama dan pruritus, gangguan kulit dan jaringan ikat. Jarang ras dan urtikaria. Nah, ini efek sampingnya itu jarang terjadi ditemui. Yang pasti Mucos atau Ambroxol ini sangat baik untuk mengeluarkan dahak atau lendir pada saat si kecil menderita batuk. Nah, ini alhamdulillah anak aku kemarin 2 kali minum langsung lega, napasnya juga jadi melegah, terus bunyi
napasnya yang grok-grok karena dahak yang berada di saluran pernapasan itu menjadi encer, sehingga bisa keluar dengan sendirinya karena encer tadi. Nah, untuk minumnya ini kemarin untuk bayi, aku kemarin tuh kebetulan pas saat berobat itu berumur 8 bulan. Nah, untuk Ambroxol yang drop ini untuk bayi, saran dari dokter kemarin aku menggunakan 0 takaran ini ya, 0,4 mili. Jadi sirup ini aku gunakan 0,4 mg untuk sekali minum. Dosisnya memang 3x1, tapi karena 2 kali pemberian itu anakku alhamdulillah napasnya sudah menjadi lega, jadi tidak aku berikan lagi. Jadi aku cukup minum sampai 2 kali saja, alhamdulillah. Nah, jadi bagi ibu-ibu yang anaknya mempunyai keluhan yang sama dengan anak aku, menderita batuk yang berdahak, boleh dicoba obat ini. Nah, untuk flu-nya, flu alergi. Kemarin resep dari dokter itu ditulis sih seperti ini, memang alergi. Jadi untuk antar anak aku ya. Nah, jadi dikasih resep cetirizine ini sama juga drop ya. Aku pakai ini, dan ini dari dokter disuruh 6 tetes. 6 tetes berarti di 0,6 ini. Nah, aku bacakan ini ya, bacakan komposisi dari Rinoset atau cetirizine ini. Adalah cetirizine 2HCl 5 mg. Tiap mililiter drops mengandung cetirizine 2HCl 10 mg. Cara kerja obat cetirizine HCl adalah metabolit hidroksin, bekerja dengan cara menghambat reseptor histamin H1. Cetirizine 2HCl tidak menghambat pelepasan histamin dari sel mast, tetapi menghambat pengikatan pada reseptornya. Cetirizine juga mencegah pelepasan reaksi alergi secara kimia lainnya. Cetirizine 2HCl mempunyai efek sedatif yang rendah pada dosis aktif farmakologi dan mempunyai sifat tambahan sebagai anti alergi. Nah, indikasinya diindikasikan untuk mengobati rinitis alergi seasonal, rinitis alergi perennial, dan urtikaria idiopatik. Nah, urtikaria itu gatal-gatal atau biduran, bisa dipakai juga cetirizine ini. Serta kita pakai untuk flu. Flu juga kan flu alergi, kata dokter kemarin, flu pada anak-anak itu biasanya karena alergi, bisa-bisa karena dicium orang atau ketularan kakaknya. Jadi bisa diminumkan yang cetirizine atau Rinoset ini. Nah, ibu-ibu sekalian, itulah berbagi tentang obat batuk pilek untuk bayi dari aku yang memang cocok untuk anak aku. Semoga dengan berbagi ini bisa membawa manfaat buat ibu-ibu sekalian dan bisa menjadi referensi untuk obat batuk si kecil di rumah. Nah, inilah video dari aku tentang obat batuk dan pilek ya, apa yang digunakan buat bayi aku yang berumur 8 bulan. Semoga dengan berbagi ini bisa memberikan pencerahan buat ibu-ibu sekalian. Sampai jumpa di video aku selanjutnya, dan sampai jumpa. Dadah. Dadah.